Good morning, norokno jotono haino hai lamsogo ani channel o tei ani kwtal vlog o. Hwnkhe phungni breakfast khaina simi baki tongkho, hwnkhe bokhorok subai bokhorok khali paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang satung dungwi tongkha, hwnkhe rubber rok kisa lamnai, hwnkhe aboni bagwi thangwi tongkho. Hwnkhe ani husband khe thangwi paikha, hwnkhe bo Christmas ni chuti phaimani 5 din tongkha, hwnkhe thangwi paikha bo miya bono. Hwnkhe ang miya video khlailiya, tini se khlaisio. Hwnkhe tabuk ang twising rok nawi, hwnkhe rubber rok lamwi rwnai, aboni pore breakfast khainai. Hwnkhe tini tamo tamo mui songnai, tamo khainai, norokno ang jotono share khai tongkha, to norok ani video no paiyaswk jora nasing khalogwi nai tongdi. Ani o twisingo no o rubber rokno dawi twlang thangbainai, hwnkhe obo thepjagwi se tong sio, hwnkhe miya o chap phuru hwnkhe kaham khe khlaijakliya bagwi haikheno thepjak wngwi thangkha. Hwnkhe oro haikheno baksa bisingo rwui hwnkhe tei bad baki hwnkhe saka o haikheno kolok kolok khe oro beraui rwbainai, hwnkhe tei kisa kisino hwnkha hwnkhe tei khaksa digi tonikha, hwnkhe obo hwnkhe tei kisa tongkho rannani, hwnkhe ekdom kwranno hwnkha hwnkhe ang yang tei khaksa digi rungwi toni rwbaikha. Satung tungkari tongkha, satungni pohor nangwi tongkha, to satung wngwi tongkha, hwnkhe rubber lamsinai, hwnkhe to dai paikha, hwnkhe tabuk twlangwi jotono ayang jaga o kaisa jaga o tonwi hwnkhe lambai rwbainai, hwnkhe lambaikha hwnkhe se mai chanai, mai chakha hwnkhe se tei bad baki kam khainai, to hwnkhe rubber rok lamlaikha, nukbai haino hai malai lainai. Ani rubber no hwnkhe ang lamwi paikha, hwnkhe aboni pore hwnkhe ang saltung bo tungwi tongkha hinwi hwnkhe to ani blanket no rahonwi phaikha, hwnkhe blanket lamwi rw hwnkhe je masing hapini ang blanket rok lamchakjak, hwnkhe tini satung bo tungwi tongo, hwnkhe tei dangdal bo bukcha wngwi tongbaikha hinwi ang tini khe lamwi rw, hwnkhe tini khe rubber rok bo aswk lamani kwrwi, hwnkhe kaisa dangdal o kupulung khe tei kaisa hwnkha khe ordek phano kaliya, hwnkhe tini ekdom kom wngwi thangkha, hwnkhe je kwranno hwnkha khe tisa baikha. Hwnkhe je aborok hwnkhe aswk ranjakho, hwnkhe kisi kisa kisi haibo tongo, to aborokno hwnkhe lamsa hwnkhe tei papa tabuk pherang thangma tongo, hwnkhe abo hwnkha ayang dangdal bwskang lamsa no to. Hwnkhe ani blanket no bo ang lamwi paikha, hwnkhe ang tabuk nokno phunu ano biyang bo bwskang, biyang bo ukulok ang kunu phano pal manliya, tobo ang uanso ang hwnkha hwnkhe bising digi hwn bwskang wngkhana hinwi to yang bwskang ni ang tak nokno phunui tongmo abo hwnkhe kuthuk kuthuk hwnkhe ang tak nokno phir sai phunu ano hwnkhe korong hwnkhe aswk kuthuk kuthuk wngja to ang uanso koyang kuthuk wngja digi hwn bwskang wngkhana hinwi hwnkhe koyang bo ang ani kubo rokno tini lamwi rwpaikha, kochima bo hwnkha rubber sheet rokno ang lamwi rwpaikha hwnkhe tei dangdal ayang bwskango hwnkhe abo papa pherang thango aro bo lamwi rwphaiano to hwnkhe ani blanket rok lampaikha hwnkhe nene songni bo borokni bisna bo lamwi paijak hwnkhe aboni pore hwnkhe ang nukuro sokphaikha hwnkhe duburni mai mui songani bagwi ready khlai tonkha. Mai khai to chai paikha hwnkhe kubo hwnkhe teibo phatsa songwi manai jatnai hwnkhe tei kunu kam tei kwrwi hwnkhe ang tabuk swkang bo bwklap kha hwnkhe to swkang bo bwklap khai jan hwnkhe chwng ma nang puila chwng musna bo nango tei katari bo nango, katari hwnkhe chwng khitong tanson nango hwnkhe musna hwnkhe chwng bwklap kha hinbai hwnkhe chwng songwi chai ja chwng chan phu kunu problem wngjatwi bwklap rok totra kwchaya jatwi hinwi chwng khai mara bwklap rok hwnkhe ang bwklap kha baikha hwnkhe tabuk ang nono khitong tansoi phunu ano makhai khitong tanso hwnkhe yang ekdom khwrwpsa khai rwdi yang saka digi thangkui hwnkha hwnkhe dakti hin drwk drwk khe kochoi thangpaiyo to hwnkhe ekdom easy wngo kusubui chan hwnkhe khitong bai bwklap no pura tansoi rwpai nang ta hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng kol pho bai songwi cha hinwi uansuk tongo sai manjakho hwnkhe. Koro hwnkhe tabuk hwnkhe ang twi bottle bai tei bo hwnkhe abo daba hwnkhe ang abo daba tabuk twi yani thangwi tongo khet o hwnkhe papa song khet o tongo to ang tabuk thangwi nokno phunu ano chini khet rokno. Hinkhe ang kheto sok paijak, hinkhe daba bo ri rikha ang, yaphari rikha baba no, hinkhe ang yango thangwi tongo tabuk, hinkhe obo hinkhe tam hinkha mun alu bwlwng, hinkhe obo alu desi alu se, hinkhe yango sam tangwi tongo, hinkhe chini oro kaisa sam tangjaknai machine da hinai, obo gari da hinai chakka gwnang ta amo tongo, hinkhe amo bai kisa testing khlai tongo masa, bono ang mama se kwlaina, hinkhe baba hinkhe nai tongo, hinkhe bo dukani phirok twi chini oro habwi naikha. kha ta chini o bari o, hingkha khe boni bo tongo hinwi sao, hingkhe boni khe yakung, yakung charta da tamjani hinwi sa, hingkhe chini oro khe kainwi da kaitham jani ang bo tubujak hinwi le khwnao, tini se nugo puila, hingkha khe obo eko mai sam tangma hai, amo hai no ta hingkha khe onek no daiti no khlai bai mano hinwi sao, hingkhe khlai thok nai naikha khe khlai thokna muchungwi tongkha, hingkhe ang bo khlaina muchungwi tongkha, tobon ang nai tongkha bo hai khe khlai hinwi, hingkhe to borok nai tonglaio, hingkhe aboni bua yakung rok hinwi, hingkhe aboni pore hingkhe ang yang digi phaikha, hingkhe obo hingkhe tabuk phano norjak ya kho tongo, hai khe no eko borok bokhorok hai khe tei kamchwlwi rok chum rijak, hingkhe obo jora jora o hingkha khe ang kirima hai wngwi thango, oro saichung rok phaikha hingkhe sabo phai bachai tong phaikha, amo hai rok khe uansukjak twi wng thango, hingkhe oro agi wngkha momphol kaijak tongmani bagwi to aboni hai khe chwng ma khlaikha, hingkhe tabuk khe oro alu bolong se wng thangsio, hingkhe oro hingkhe norok nugwi no mankha na, hingkhe obo bo mwkhwtwng kisa kisa tongo, hingkhe oro dalok tongo to dalok hingkhe kwrwi kha, hingkhe chagumra rok tongo, hingkhe tei nini mulai kuphur jat rok tongo, hingkhe mogodam bo kisa kisa haino kwcharo kaijak tongo, hingkhe oro hingkhe norok polythene kisa thapjak no nugwi tongkha na, hingkhe oro koi ekta tongo. Wngkha kai rwmani, momphol kai rwmani, amo se hamya wngwi tongkha. To chadrop da mano saimaya kho, hinkhe bubar to bar ya kho, hinkhe oro char pasta hai tongo, hinkhe yang digi hinkhe tei nini sobai tongo, sobai kaham kaham no wngwi tongbai kha, hinkhe kwchar kwchar o hinkhe nini wngkha mogodam tongo, tei mulai tongo, mulai aswk bangsukha, to chwng mulai daily no tabuk khol kholwi phalwi tongo, hinkhe sobai borong thaisi tongbai kha, hinkhe tei kwbangma tongmani to saru rok phai phaiwi hinkhe jotono er saui chai twlang thangbaio, hinkhe tei phisaui bo kwlang thangbaio, hinkhe nokno ang phunuknai sobai bwthai rok bo bwthai khe wngwi tongbai kha, hinkhe naidi ko, tei srapsa tei sapta kaisa se nang glak obo khagwi manai kha, to hinkhe kwtwi wng sinai obo rugwi rok chakha hinkhe tei godok rok chakha hinkhe belai kheno thogo, hinkhe chwng obono wa ri rwkha to wa kwrwi khano emne thaio. Hinkhe norok nugwi no mankha na chini mwkhwtwng rok, hinkhe aswk hamjagwi tongkha tobo, but kani chadrop hinkhe kisa masa pocket khorcha, phaldrop abo hai hwn, hinkhe khe sibai bara bara khe thainai kwbwrok hinkhe, agi hinkhe chwng dong riya, hinkhe tabuk khe dong rok ri rwkha, hinkhe tei kisa logwi rok thang wngya khe, teisa khakthao ta wngya khe ha se borok bochaui, malwi thangpai bosok khe bo hai khe to hinkhe abo aboni bai wa kai rwpaikha ta hinkhe thangkha tabuk ang. Abo rok ri rwpaikha hinkhe nogo thangwi twi rok tubui gra na dwbwr kai tongkha. Sok phaikha chini lama je satok ha gamsa rok bo twlangjak ya khe umai sukha. Mai mui rok songwi twi rok tukuwi ang khai gana. Saltung kha, saltung kha yang pa. Nai naikha khe tungja hai. Thangkha hwnkhe aswk sep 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 aswk mwkhang bukur rok pura, hor hor nangmani se ujui thana hai ma tong. Nogo sok paiwi hinkhe aini oro moila rokno, kaisa jaga tonijak hinkhe obono ang tabuk twlangwi khibi rinai hinkhe paper hamya rok hinkhe tei nini eko tam packet rok hamya rokno haino tonijak to kaisa jaga ang paper daui tonio hinkhe aboni pore hinkhe ang yango chwng moila khibimani jaga tongo, ah jaga o tubuwi khibi rwo ta hwnkha khe oro bo, o hakor kotor tongo hinkhe pungya kho hinkhe pungkha hinkhe obo sokjaknai. Sal se thangwi rwkha hinkhe je diporo ayang kheto thangwi phaiwi sokpaiwi twi rok tukugwi mai chakha phuru thuka hwnkhe tei video se khlai manliya tabuk se khlai phi sio norok bai hinwi malai laikha khe thumani hwnkhe kwchangma hai se tongsio masing salo salo masingni salo thuka hinkhe. Diporo thuka hwnkhe waisukno sorir durbol wngwi thango, waisa lumna naima hai wngwi thango to. Amo haino wngwi tongkha to, kwchangma bo saiya wngwi tongkha. Khe yang sal bo thangkha, khe rubber se ror sinai hwnkhe ama hwnkhe to kheto thangkha bo tini mulai rok phalnai, mulai kotor jat mulai kuphur amo to. Ekdom sori tongthokya wngsugwi tongkha murkuk kotor kotor khai. Hwnkhe yang sal bo thangkha, hwnkhe ri rok tei wngkha omorok rubber rok ri paigrana. Ang tabuk mulai suwani bai phaima tongkha, hwnkhe nene, ani bwkrajwk nene ta, hwnkhe bo hwnkhe mulai rok hwnkhe chini mwkhwtwng barini khorwi twi phaikha, phuiwi twi phaikha ta, hwnkhe ang bo motor sarwi rwkha, hwnkhe ang tabuk bono suwani ekdum kuphur kuphur naithok naithok khe suwa nangano, hwnkhe phalan bai hwnkhe se customer rok hamsa ano, hwnkhe yang hwnkhe dalok kwchar tongo, hwnkhe abo khe khwnapchan, hwnkhe kwbang khe kokoi rok tei bokso rok chojak, aborokno hwnkha hwnkhe no oro ang songwi chano, hwnkhe chwng emne aswk chase chajak ja chwng mulai rokno manwi bo hwnkhe chwng chanai bo aswk miliya, hwnkhe tei bohok best rok wngwi chwng aswk chajak ja. Khe ang tabuk abono kaisa kaisa khe suwi kwchwng kwchwng khlai rwphaikha, hwnkhe tini chini o Bhrigudas bazar o phaljaknai, hwnkhe alio, ek alio hwnkhe 20 taka khe phaljaknai, hwnkhe nene hwnkhe niko son chikon chikon abo lan thango, hwnkhe motha khan bai hwnkhe bo khanai, hwnkhe bebai koro 10 ali rok hai manano motha khaka hwnkhe saimanliya, hwnkhe bo bose bose naithok khlai sajagwi khano, hwnkhe ang khe koro bebak suwi rwphaikha, hwnkhe sukha hwnkhe se bobo twi rok ranwi tongnai, khe tei twi thangkhai hilikjaknai to no ani ukulok, nokni yang nok ani camera chwla masa phaijak nuk tongkha na to, abo wngkha khe ani tata twisani bini papa ta, hwnkhe bongni atei tiyarino bo bamwi tongo to, bo gan sarogwi himsa hwnkhe aboni bai ang voice over, voice record khai tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang yang chini nok ukulok digi berai tongphaikha, hwnkhe chuchwi songni nokhla kwbang hwnkhe nokno ang tabuk zoom rwi phano ani gate, hwnkhe ayang digi twi hwn chwng bike rok hapbo, hwnkhe yang hwnkhe chuchwi songni nok, hwnkhe borok nokhla kotorma hwn, hwnkhe aboni pore hwnkhe chini nok oyang nok nugwi mankha na. Yang twi hwn chwng bong nokhla twi hwn bike rokno chwng twlang thango ta no, hwnkhe ang tabuk nokno chwrai masa bai phunuk ano, chwrai masa phunuk ano, hwnkhe kwbang hwnkhe bini bumung hwnkhe pok tongkha ang Aisrang de ma bwjani hwnkha mon, hwnkhe yang chuchwi bamwi tongo, hwnkhe buma bo ayang kok sai tongo, hwnkhe buma hwnkhe ani buprangjwk kwlaio, hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng cherai rokni aro sokphaikha, tiyari songni aro sokphaikha, twisa hwnkhe tei bini chuchu songni ayang chuchu songni ayang thangsa, hwnkhe chwng koro tabuk berai phaio, hwnkhe ani buprangjwk bo koro phaio to chwng pal phaio. Hai, ta khe chwng tei kaisa jaga sokphaikha, twisa tiyari songni aro twisa khe kwrwi ya nadi. Oh. Oh. Nwng kha nini kha ma tong? Chini khe thai thai tongo, thai thai. Hi. Nadi. Chwng tabuk chasari kana na. Ulo manchwrai ya na. Ani sadi. Hwnkhe berai paikha, hwnkhe tabuk khe chwng bono nairwi rohor kwrana. Lachijak borok ani video rok camera rok nukjak kha, hwnkhe borok lachijak paio. Hwnkhe yang phai tongo, bachwi song phai tongo, tei pura bebak chwrai gwnang. Hwnkhe yang twnwi riyan khet jora nokhorwi tong. To no, ani video no kisa like khaidi, comment khaidi, share khlai di, no dol by dol, friend by friend, hwnkhe tei subscribe bo khlai di, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo twrwk twrwk yang twi, chini yang no uklok twi nairwi rohor thangwi tongo. Ama bo thangkha, hinkhe ang khe tak boni ukulok ukulok thangwi tongo gate kholopnani hinwi, hinkhe mulai bo kuphur kuphur no nugwi no mankha naithok kaham kaham, hinkhe ama bo satrok sokbaiwi hinkhe thangkha sal tongsanani no thangkha, hinkhe mwkhwtwng painai rok hinkhe daiti no phaio, aboni bagwi daiti thangkha hinkhe se daiti phalbai mano hinwi thangkha ta bo, hinkhe sorok twi thangliya bo yang twi kheto twi no thangkha, hinkhe direct kheto twi thangkha hinkhe shortcut no daiti no sogwio, hinkhe ang bo tabuk gate rok no kholobwi lanai, hinkhe tei kebo yang twi phainai bo kwrwi kha, tei thangnai bo kwrwi kha, sal bo thangkha ba, hinkhe ang bo tabuk nok bisingo thang sinai sal bo wngkha. Jotono no sanja kaham, hinkhe sanja jora wngwi tongo, hinkhe kisa reels rok khaino khai naimani short video rok khlaijak ya, dajak ya, balok khainai to khlai baikha, hinkhe tabuk hinkhe tei nokani o thangwi kisa ang tipor chana chongmani tongo, hinkhe chana kisa rwgwi chanai. Khe nogo hwnkhe tei kebo kwrwi hwnkhe chwng ang tabuk yang o jagani nokhor sinai. To hwnkhe sanja jorao kisa chanai hwno kunu kwrwi to norokno ang phunuknai tamo khai khai. To ang canteen o sok phaikha, hwnkhe chana rwi chani, hwnkhe koro hwnkhe ang cooker o chana rwi paikha, hwnkhe muchum kwnwi rwma se kwbangma wngwi thangkha, twi chwmwn, hwnkhe phule kha ta, hwnkhe kwbang hwnkhe debora nokno ang phunukkha, sikang bo bwklap khangmwn, hwnkhe debora hwnkhe songjakliya aboni bai, hwnkhe tak horo chakwrano bacha phano chachai mano. Saimanja, nene phaikhe se swngsiyano bo ma bwkhai chan hwn. Hwnkhe mulai bo sari nokno mulai sui phunukmani hwnkhe kwbangma hwn kwchwk man rwkha. Sese chabai kwlak hwnkhe khwna hwnkhe to Brihaspatibar to bazar o phano chajak ano niramis. Hwnkhe obo hai rok kosok rok hwnkhe tei kisa hapthajak aswk suja wngjak kepleng wngjak rokno hwnkhe chwngno ora rwkha ta. Hwnkhe tei bad baki khe phalwi rwkha chini wngkha Brigodas bazar o. Hwnkhe ang tabuk kwbwna wngkha. Rwi chakha nang khe no paito saisong sanja jora. Hwnkhe kunu chan kwrwi hwnkhe chana rok hwn chani hinwi. Hwnkhe chana rok hwn kaham tei oino manwi rok chamani sai hinwi ang chana tabuk rwmannai tongo ta. Ani chana rwmani to muni paikha hwnkhe kwbangma wngwi thangkha, hwnkhe bati thaisa hai se kana nai thang sio, hwnkhe mochomsa rwkha hwnkhe wngkha mochom kwnwi rwmani ba, hwnkhe bangsugwi thangkha, hwnkhe ang cooker o rwmani, hwnkhe oboni bwtwi naidi kormo kormo oboni ros nokhor bai se to som kisa rwui ang obono rwkha, hwnkhe abono chabai tongma se, chabai twtwi wngwi tongma se, hwnkhe dogan ni manwi rok sok paikha, hwnkhe baba daitino sok paikha, ama hwnkhe sok paiya hwnkhe abo kisa tubujak di, hwnkhe a baja khai rwdi hinwi sa, a baja khai rwna khe tei dudh bo tubujak, hwnkhe ang to dudh nwngya, hwnkhe baba hwnkhe to phungo dudh rok bai no mai rok chao ta besir bak, aboni bagwi bo dudh rok twi phaio, hwnkhe abo khaibaikha hwnkhe ang tamo mui songkha horni, hwnkhe milok no songkha, milok mui borok songo ang, hwnkhe tei khaksa no hwnkhe tonikha, hwnkhe Brihaspatibar hwnkhe chwng niramis chao ta, abo hwnkhe niramis chanai, hwnkhe yango hwnkhe ang sikamuk songwi tongo, hwnkhe diporo chana kok tongmani se hwnkhe chwng chalailiya diporo, hwnkhe horo chasinai hinwi tonikha, hwnkhe ama hwnkhe bo sao ano ang chaliya, ang bohok rok tongthai wngwi tongo, nwng je chana muchungtwi nwng khlai chadi hinwi sao, hwnkhe bo ang bo ani cha muchungtwi kosoi bai no baja khlai rikha, hwnkhe chakong rok bai khaina hinma se kwrwi, hwnkhe ba hwnkhe mairok chabaiwi kam rok paiwi nok gandini kam paiwi phai paikhe ang bo ani room o, hwnkhe tabuk khe ang serial nainai no nugwi no mankha na TV rok sarokjak khe. Hwnkhe horni mai chabaikha, hwnkhe manwi rok hukha, hwnkha khe aboni pore hwnkhe ang TV rok naikha, hwnkhe serial to naio ang daily no, norok to nugwi no sai man tangna, norok jara ani video nai tongnai hwnkhe ang serial naio, ang khe serial ni khe cover, hwnkhe tini hwnkhe ang norokno aswk video rok kaham khe tini ang khlai se phunuk manliya, hwnkhe norok kisa mui khlaimani jaga o thangwi phunukha amswkno, hwnkhe ang kwtal video tei norokni bwskango haino hai phaiphinai to tini hwnkha khe amswk jora kheno mwthang laisinai, narwk laisinai to jotono no hor kaham tei bye bye.